Welcome to today Fresh Manna. Cry no more. Revelation 21:4. E go clean every tear from their eyes, and death no go dey again. To dey mourn, cry, and pain no go dey again, because the things wey dey before don vanish. One of the most tender message wey dey inside Bible na how God dey relate with the tears of him people. From Genesis go reach Revelation, Bible no dey shame anybody wey dey cry. Instead, e dey show us God wey dey gather tears, dey answer tears, and dey promise future when sorrow go end. Tears no be sign of weakness for scripture, na signal say heaven dey respond. God dey see our tears. The first tears wey appear for Bible show say human sorrow no start outside God eye. From beginning, pain, loss, fear, and separation dey under God watch. Bible show say anytime person cry, heaven no dey quiet. God dey hear the cry, see the pain, and dey enter the matter with comfort, direction, and hope. We later meet Hannah, woman wey tears dey flow from her eyes because of disappointment and insult. She cry with bitterness of soul for 1 Samuel 1:10. But her tears no waste. Bible talk say the Lord remember her for 1 Samuel 1:19. Her tears open door for Samuel, the prophet wey later anoint kings. This story show one deep truth. Human tears dey important to God. E no dey punish them out, e no dey push them aside. E no dey tell people to stop crying. E no dey tell them to dey strong. Im dey respond. Throughout scripture, God give one prophetic promise. Sorrow get expiry date. Psalm 30 verse 5 talk say weeping fit endure for a night, but joy dey come for morning. No be just sweet poetry, na divine intention. God dey announce say tears dey temporary, but joy dey permanent. Revelation 21:4 come give us final picture. God himself go wipe tears comot for him people eye. No be angel, no be prophet, God. This one mean say your tears no dey just be ordinary wey you dey see. Dem dey dated and they go come end at the right time. Bible clear. God dey near people wey dey inside emotional pain. The Lord dey close to the brokenhearted, as Psalm 34:18 put am. E no dey stand far away, dey wait make dem put themselves together. E dey come close to them. Psalm 147:3 come add say im dey heal the brokenhearted and dey bind up their wound. God no dey only comfort, e dey repair. E no dey say stop to cry, e dey say I go heal wetin make you cry. This na God heart towards him people. No be to dismiss them, but defense. No be to shame them, but to restore them. Every time when woman cry near Jesus, he respond with compassion and restoration. The woman, the widow of Nain, dey cry because her only son don die. Jesus stop the funeral, come raise the boy back to life for Luke 7:11 to 15. Her tears move am to do miracle. Mary Magdalene dey cry for tomb. She think say Jesus don go forever. Jesus call her name for John 20:16. Her tears open resurrection revelation. The woman with issue of blood suffer silently for 12 years. Even though she no cry out loud, Jesus still hear her pain. He restore her publicly for Mark 5:34. Jesus never ignore anybody pain. He never minimize their tears. He dey restore, heal, and give them dignity. Isaiah 61:3 come give us one powerful prophetic declaration. Say, wey people wey dey mourn, he say he go comfort all of them wey dey mourn. He go give them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness. This na God cry no more promise. E no dey only remove tears, e dey replace them with beauty, joy, and praise. E dey turn sorrow into strength. Bible talk these things clear about our tears. God dey see our tears. God dey remember our tears. God dey answer our tears. God dey heal wetin cause the tears, and he don promise the future when tears no go dey again. Bible message clear. No be say God people no suppose to cry. The message na say, my child, your tears dey precious to me, and I dey carry you enter season when you no go cry again. Make you come think on these reflection questions. Which person story for Bible na resemble your own season of tears? And wetin your story reveal about God heart towards you? Which sorrow or wound you need to bring honestly before God, trusting say He dey see and remember your tears? Where you dey feel God dey invite you to enter joy, beauty, or restoration for this season? Make your prayer come be, Papa God, thank you say you be the God wey dey see, dey gather, and dey answer the tears of your children. Thank you say no tear dey wasted and no cry dey ignored. Heal every wound, restore every broken place, and carry us enter the joy wey you don promise. Carry us enter season wey we no go cry again. In Jesus' name, amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share the gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MD4, for WhatsApp na Fresh Manna channel, and for blogger.com na Fresh Manna, and for Linktree na God Camp. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, and together we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.